Wiersz na dzień dobry. W tym tygodniu Państwa poetyckim przewodnikiem w poranku będzie Jerzy Ficowski. 4 września przypada setna rocznica urodzin poety, eseisty, autora tekstów piosenek, prozaika, tłumacza. Jerzy Ficowski był żołnierzem Armii Krajowej, uczestnikiem Powstania Warszawskiego. W 2006 roku przeczytał przed mikrofonem Dwójki ponad 20 swoich wierszy. I oto jeden z nich. Atlantyda. Na cudzym brzegu mrużę światło dnia, zamyślony tak głęboko, że gdy powiem słowo, wynurzy się Atlantyda, bezpowrotnie zamieszkała przeze mnie, wyjaśniona nagle, bez cienia czasu. Jutro jeden z wierszy Jerzego Ficowskiego przeczyta Mariusz Benua.